gakamete asakoroko Omapei County Gitereka astobwade kanisa ite kurunga Adonai Revival Church Gitereka abakwani Marieta iga Bwana sibiwe mwana Yesu abakwe Amarieta nguru guchare di machogu omenge igo menyete Omapei County no kanisa ere mungi nene ero mupasta bwe kanisa yi ubariki usana. Amen. Tunaweza kusoma neno la Mungu tukiwa tumesimama. We just honor and respect the word of God while we are standing. The book of Genesis 15 and verses 1. Gonda na randie kiusi nali no muyanda se kiusi go ninye yene tengana sometwe kiusi monso mere Biblia kiusi Simongen some asuwango wachakereyemo yewote baiga nyuma ya mangana yo ringana rio monene ligachira Abraham asokorora ligoteba Abraham toiroka inje nenguba yao na engeria yao nebe nene mono Abraham akamobolia ine monene Nyasaye ninkiorange na kinigo ngendelete goche bokwa ndari na mwana na oyorache koira omwando wonene rieseri oyomo Damesiki Burama kabora na inderora tongeti abana na omosomba oyo iburwe wone nere oraire omwando obwane elio ringana lio monene likamuchira na inde ligateba omuntu oyotaliere oraire omwando utatiga omwana obori orarwe asinda yao nere oraire omwando monene akamo sokia isiko akamotebia ligereria gochegoro na obare chingana ngeni usinonyale gochibara elio akamotebia ororeria rwao nebo igoro rabe monene asirithare Yesu kerongo jokore taringana riao na sabiro kwa na moninte asirithare Yesu Kristo to sabira na kwegena tukaranze asamarieta iwangoro kwa Bishop James Masega no Morandia we kanisa ya Adonai Revival Churches in Kenya na ntobwada branch no Nyembuganda na Nyasaye obere omuya asetore korwa udume yaga chagete 2014 twarorire obuya bwo monene wore asugi mabwaito lero igomba tukwana ringana likesana igoro yabando bamenyete ase ema Biblia yokwana nga Abraham ekaronya sai arangeretie obugima bwaye asoke korwase enze yabakariyo asenze engani Ramu akaira okwegena agasoka ere ne familia ye na agasoka ere no moiwoye abanda bonsi nigo bamenyete asema na abandaba Biblia otebanga nigo barenge abatenengu na abandaba go babwata maicho nechitugo chinyinge bakewaika abandaba chitugo chabo chikabarendera emechando eliomana ligachaka igombe do kwananga abandaba nonye barenge abana babarenge abantu bakunganya korwense yemo ochiasende na kiakogara obugima bwabo bwarenge gotara nechiema n'obunyumba ekiagara konyora mbaranyora obuikaro asebale bechikobera ekarobara rot na Abraham Biblia tabanga bagachaka kumana asengendo yechituko Hello? Biblia tabanga Nyasaye agakwana na Abraham
ekero Abrahamu ajikorigereria muno muntu mungaini akaranga entwe n'abantu abamo n'amatukonzi toise kugenderera kuna kuomana obugima bwaitu tiburi gukikogenderera buya bombe dokwana na inunga abantu abangaini bari Nyasaye arangeire igo bakoba ensemo yerichiu na bandabo bariya okubwatana amang'ana atarasareka. Biblia odebanga Nyasaye agateburoti intwe n'abantu abamo ingikeragere togenderere kumana. Biblia odebanga Abraham akamotebitata roti enseye ligereria munere ngare bono nabaire libaga mochore ochore uriyerie asara kugwene gokogenda komosi ningenda gocha gokogenda bulyo nanje ningenda komosi agakwana na balabwo bakaiwana roti akaligereria omweya nense yarenge kororekana ense yarekororekana engiya ekwamabuya ebwateriro barigiya akagenda roro. Abrahamu ekaratigara Biblia gotebanga Nyasaye akamanya gukwana na Abrahamu gona kote wanga Nyasaye yatagete abandu banyare konyora lichibu asobogima bwabo nekero banyorire lichibu Nyasaye yakonyora libaga okwana n'abandu ebintu mbire asobogima bwo hase tomenyete azechie majeto hase binyomba byeito byagerire abantu bange Nyasaye atari gukwana n'abarabo beko yarekana chibesa nchiraro lakini amaliyomana agerira abantu bange batari komorwa Nyasaye bono netegeta abantu bokwege namna Abraham batebani ngataga ingitoko buna ekyagara indu n'abantu abamo kora agende gochimoino nenje ningare gochimoino. And the Bible tells us in Nyasaye hagakwana na Abraham hakamodeminga Abraham asa magoro ao aratache asayo na koyaire haba yao ningososenie adokwana naenga chinga kichinge ekero torazemele yobo gimobo ekero tore tayari kobari chiburie mechando Yesu sayapi Nyasaye yakorenda opesto obeka ogosisemi wakwaye hasabando batayete kobari chibu asebinyoro byabo abantu bange in this life yobadete kobe mechando hasese yakenda abantu bange yobadete kobe mechando hase chifamili chabo abantu bange yobatagete kobe mechando nonyina senyumba ya Nyasaye agiye kolera tobuwate amaliyomana nonyina senyumba ya Nyasaye atanya kolera lakini Nyasaye goriyaro monto moremu omonto bwokwera una Abrahamu urate yabando n'abaminto ingigekora togendere kuomana ekero tomenye dazo chiemeji halo egwaga wasisiniwe ingikeragere togendere kuomana. Hallelujah. Biblia dewanga Nyasaye ekara athebi Abrahamu ega ikasi Nyasaye agokwana na Abraham hakamodemenga Abraham ningososini. Hello? Bwana sifiwe. Abantu bamenye dasema tibari konyara koranga Nyasaye n'abasosini akamanya kobori omonene ya omonene ekiara Nyasaye akomodemenga Abrahamu inche nengeri yao enene inche nokonyora kwao okonene. Hello? Tigangetia Elikana gatia uo munare gotebi Penina yakona gosaba mwana Elikana galiko mubongo mukungu yani tingisa inyo kerondi yeredie tingisa inyo abana 10. Hello? Lakini omukungu tachigo isoneka buna proba buseza banga ebintu mbire bitarigo isoneka liroba nende ngomba njanya go isoneka bakenya ana emanya korodo gege
So Biblia tabanga Abraham akamuoringa Nyasaye ninkikuwa ngeire kiagera ekeronkorigereria omwando ne nomozomboyo oiboretwe igabwone nere oraire omwando yo ganda rachiesa na theology ino kidogo abandu baria koranganeri chikoria bakaditayo ekerare kunywama ale kunywama tukamokorera mwenye webe halo ekero mukungu asinyuru konyora abana oge ndasukunyuma aso musumba nagiegora tokonyora ajil sara como debinga Abraham nyorero mwana ko aso musumba haleluya. So yale ilikuwa ni damaduni za siku zile. Bwana Abrahamu era akolirwa mwana onde oyiweru asinyombe yaye na bara basekoboyo gojikoro mwana yaye lakini Nyasaye hakamotebinga no yote oyotali erora iro mwando Yonda dokwana na inyumora kewo kende ebintu mbiro koligereria sobo nyuma bwaho kwaranga nabyo birabaze ko irari bagalia sobo nyuma bwaho lakini Nyasaye nabo atomoroberio personal omoroberio omonyene nekerako yorenda ko yekerania gokoro ko moroberio very personal. Hallelujah. Takona korigereria abamatenga baseseniwe takona korigereria abantu banenga bagendereire ekero Nyasaye arareta goseni wakwao yakodo goseni wakoro original koro kwao ayo monyene. Hallelujah. Wanda dokwananga goika tomanyanga abantu aba Nyasaye kamene okwana na Abrahamu hakamodebya Abraham soka isiko unjokero imurene na motebenga soka isiko hakamodebina ki hasokarari hasoka isiko ekera soka Nyasaye motebiga ne ligereria iguru nonyale ko baraji That means when we are living in the tent, usually ebirengera libyeito ibabiko bwatwa namangana alia tokorora asema amangana ali tokorora nyumba amangana alia toeteraria nyumba yonda dote banga Nyasaye akamosokia lali isiko akamodeveria. That is to say yata tomodevinga kiri ayomo sajo nonyamoka oderi konyora bana ayomo sajo nonyamokoreka na kwagotire igore birengere libyao injenya sao monene injenya sao webikone wonda dokwana na inuleroiga inga Nyasaye thoyotoza sima can never be limited to our tents. Uwezi kumweka kwenye box akatoshea, uwezi kumweka kwenye dini akatoshea. Yeye ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu wa miujiza. Akiamua anaamua vikubwa, akiamua kubariki maisha yako sisi ni asenjere nene. Hallelujah. Ebire mombire mokonya korwanere kenyoro ebindomire bike mogenda dogochanda na birobyo soka isiko origereria igoro Nyasaye igoro mono yakonyara go senia. Hallelujah. Hekera Abrahamu soka ebirengere byaye bikaigurwa abantu mbara bamenyete nyongo ine bakaboro nonyabara chitajiri bamenye daralia chinyongo ime bakabora lakini Nyasaye ore Nyasaye monene. Hallelujah. Bwana sifiwe. Karanga kwa banga Nyasaye monene. Bwana sifiwe. Ekerona jete kenyoreke abantu bekenyoreke mbale balenya gotebega bao jikordorie to waka chinko bya amasarulime baora ningakili. Bwana sifiwe. Mada bandu mbabu hata majaya bade baningakili amatangaya tanya koera na waroje na ibada tole awaroje ngo sasima tole lakini asingi njitobege teke gutu waranga bandu bakobera seke gutu. Hallelujah.
lakini Nyasaye oyo kogareia agateli Abrahamu soka isiko hawa na Donai Revival Church wanda nakabadelinga soka isiko. Sisi ni watu tuliobarikiwa na tutaongezeka mahali popote kwa jina la Yesu. Hello, Bwana asifiwe. Omontoyomo, listen to me. Omontoyomo is my cousin. Igale gotebaiga ngana inje. Bwana asifiwe. Na dini yae, lakini igale gotebaiga na inje bwangu ni inje njake dini yane. Bwana asifiwe. Kama boli ya kwani chitini ya chilensa no mumaraiko chichagete. If it is Seventh-day Adventist, it was William Miller. In 1947, omondono koronga Chi White nera gakoro lege hakarose movement kachandwa kuri Britain hagatama kwenda US nekeko rababuate headquarter ya Seventh-day Adventist US. Igabandu baye chagete tari aba maraika monyuwebe hakerango yose chingo michingi ya. Hallelujah. Lazima huwe na mtu fulani hata kama alikuwa na kasoro alianzisha kitu akawajia watu wengine wakiendelea katika jina la Yesu aliye hai. Nataka tufungue macho yetu. Esaude ya Abrahamu soka iziko onye woko nyara ko warachinga nangani rioli abana baono nyara ko wara. Londa do tawaiga Nyasaye ogosibora abandu. Nyasaye ogoseni abandu. Ogoseni waito. Olokina waito. Una abana ba Nyasaye rokoroko nene. Soka kurwa sema yeliyo mana. Soka kurwa sema yolo kururana na gosumbuana na koramana tokine. Hakere Yesu chingo michingi ya nyara. Hallelujah. So Biblia tabanga hakamoderinga ki koranagi. Hello. Bwana asifiwe. Let me speak to our politicians bara. Indagete mo babantu bekene. Bwana asifiwe. Mukwane kene na moikira chelo na motene nase kene kenu. Kanisa ya karaya decidiri ngango wakerere chikura. Ndudoro kwana menwe tano. We speak in one voice. Ndada monte erebe yasale. Lakini amechando ya veire ekero tuago sabeire tua wakere chikura abanta bange baba bachanja. Hello? Nyangenya pa election abuate kina iraje da bangan sabere. Munanko ira na yanko mwekina uko barenderande chisimite marongeberi nyangenya akabwekina akagenda pi mondegerade agakora nogege neme chando tubuade into we don't beg politicians wotoko badebye kene. Bwana asifiwe. 207 Daktari Mondaliria akorega asukembo agachalia agatoachiri bunye akabeka marusa maraba iguru agatebanga monsabere nkobuanya chai ngochande ngagache kaniseye munda akaganga akagenda pi hakuwai honekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Juzi mondone na atotevinga ngotorigeria arabageni and I want to speak it before you. Hello? Bwana asifiwe. Ikiara indut na butura asewote weka sonyo tu asekire mirangu. Bwana asifiwe. Tokabera boko na adebo ngaganya injerare tokaganya no muchanga no yoyorenge ege ndoto tanageti asama the bawa ya mwatacha no bolimo. Hallelujah. Tote wanigandogi aereta musini yao tenena nemera moya Nyasaye abanda babara watasimama nyuma yako iwe unashinda iwe unashindwa watariba deni yao watatangada. Hallelujah.
Ngokoroka bako yatebanga abaraya baseniwe batene nasekene. Nyasao igure muna moji okwala na ende muna makorele gege. Hallelujah. Koroka bako yatebanga nyasaya tokonye. Omondo lokoro ku obiri tari ogano yubasi. Bwana siwe agato karanzia saka tebanga na Bwana siwe. Halo. Koranga kabako ega. Bwana siwe. Koranga bakaye. Toroseni Finisentialia agatokoba ni Land Rover. Agatebanga barandi aba. Nyasao gonkonya nkoira. Ngochande makonya mwaga cheti kanisa. Wono iga tombonga nyete. Tomotebinga nuguete. Ulitanganya mara ya kwanza. Rekebisha uongo. Ama sisi hatuko nyuma yako. Bwana siwe. Monde karata gete goche kanisa tuwa motedingo mwesimiwa monda. Kogoche kanisa. Ora apologize kirangu aliyete bolimo. You apologize before the people. Umanya wokwana. He never came. Koranga kabakaya. Bwana sifiwe. So the church must come out of the tent. Lazima tutoke ndani ya roho nonyene chikureje. Tasoke kurwa semeka ya binyomba na obogesaku tachoro mondo orara wa Kenya asomorembe na sobu ya Nyasaye. Tasoke kurwa se chiema abantu bagende gusumbuana nakona gochandana lakini Nyasaye ito yategetari yerelie karorenga Nyasaye ito nategeto galeya nategeto kime nategeto togendere. Katika mambo haya yote tunaweza kubarikiwa kwa sababu tumeamua kutoka ndani ya hema. Tusoke kurwa chiema chetu tebi munenga nere soka kurwa sema yao. Hallelujah. Koranga bakai. Bwana sifiwe. Hello? Koranga bakatanga Nyasaye tokonye. So Abraham ekarasoka Biblia tabanga akera Nyasaye ngambu ya mono akamotebe ngomonene akamwege na omonene akabare ruoboronge akege na Nyasaye nye yakwana ngokorokera yalogi. Korango kabaka tabanga kinyasa kwanire abara imora se mukutano ekinyasa kwanire abayibina batenena njera bechikura abantu n'abamoporesha abantu babo ekinyasa kwanire itasimama. Iwe ni kiti ya uraisi, iwe ni kiti ya wabunge, iwe ni maseneta na magavana, ikiwa Mungu amesema na amemaliza. Biblia tabanga Abrahamu akamwege na Nyasaye akege na ngatelia Nyasaye ateba ngoba kerebo yone do kuana na imleroiga okwegena no koba no maede na monto takunara komogo kinyasaye. Hello ndubwadi no nabana sianza bono baja gutinde kunze aho jakagenda tinde kunze elindoko basera musini ya musini na liara koredo gege na tinde kunze aro Nyasaye nyokanile hatabaki pale. Wale Mungu amechagua hata kama hawana kitu wataongoza nchi hii na watabarikiwa kwa jina la Yesu. Biblia tabanga kawate soka siko wono iwonda tabanga when we believe in God monyi wede tiano tuale birengere rie bikaso buguma bwao ekera kwa mwege ni Nyasaye rambole birengere byao na Nyasaye reworo na nyole libaga anyara kawala usenia hakere yeso chingo mchingia. Hallelujah. Koranga kabakaya tebanga soka kurwa sema matebinga soka kurwa sema matebinga soka kurwa sema. Hallelujah. So Nyasaye yao kwa na in Genesis 22:17 Biblia otawaiga umuchakano 22 osoma 15 na ibere yote otawaiga asogo sesenia ningo seseni nase okomenta nimente ororeri rwao roborunge buna chingena ngane chegoro na buna omokenye ore engehu enyanja na ororeri rwao inarobuwe emeche yaba bisabao
Halo, ninkomente kanye deroni we Biblia lebanga ninkomente kanye nororeri rwao ndoboronge kobwa omokenye wenyanja yonda leo debanga. Leo tumesikika kwa Radio Funa kwa makanisa katika nchi ya Kenya, lakini baada ya miaka michache ororelia rwe kanisa ye ororelia rwa bantu bamonene Nyasaye natomendekane yatewanga nimba sesenie tewanga Nyasaye natosesenie koroko bagotewanga Nyasaye natosesenie yatewanga nimba sesenie abaraimora motere nganeri amagora inadacha Nyasaye natewanga nabasesenie etu abasaneirabe aba afiengia abarende abakonye ekaramoju okora chinkambeini abarende kurwasa bibago abarende kurwasa machambazi abarende kurwasa abantu babwate meroberia mebe aserie dariango yatebanga nimba sesenie no Nyasaye sesenie mondo tari oramoragererie abe no morogio letuko abe no mogaso abe no onzachile jonsi no Nyasaye sesenie o Nyasaye sesenie Malenga bate banga tamenda kana seri daris. Malenga bate banga toseseniwe. Ha seri dariango. Ala debanga muno mokenye oranga nenge wiyenyanja. I will multiply you. Biblia debanga Nyasaye agas obogomba bwa Sara agaselia obogomba bwa Abrahamu akabao mwana yonda lode bango mwako. God will destroy every barrenness in our lives na atasababisha ule muujiza na jambo la ajabu katika maisha yetu. Tueliere ilia seme tueliere terokende tueliere Nyasaye talia mona ingwe lakini ndalo kwa wadewe Nyasaye ito nere engeria ya ito mugano bumweherio my cousin gora batebi andega naletego ndebinga ki wono mino ngai chibeta chigo cha korugo chere sukuru ekiara muabo umwalimu nakorete ndo kege Bwana asifiwe. Halo karanga bakaya ngai chibeta chigo cha korete ndo kege omaga mangana yo kwege na gango bo balimo ngamo tebenga mintaro no yerigereria kende ngeyo kero no ngero nkyale nyombe iyo nyomba yale gotwa. Halo maita bantu bali bagotwara libero kero barori no murandi atwarire gari mumanyeti muntu ya saruri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Korango bakoya gomukaete ngabarandi barabo bataite gotara na magoro korango bakoya ngamo de baba no iwede mindaro kende nkeyo aiwade bana maene kiara no nyembando mbale korara na batebi juzinga no nyene bintu twara kana twachi korare remechi gogo ja kwanya orabia soga tugubiga tuwisiko embure kabitwera lakini ngama tebe no bete baba chibesa chiraso mu buko Nyasaye iwachire chinyinge na nkororole ngosoma na ende nkole. Halo akaranga kora fonfo akaranga gande Bible school na ninge ndete gosoma mono ekiagara amangana ali na roje tintagete koyarora asawana bane. And my children are in the best schools. Ekiagara ninataka kuondoa ile misingi ya madharau kwenye poma na kuchenga misingi ulio mwema. Hallelujah. Soka kurwase meyo dwerwa mate na wechaya Nyasaye igoro na gosesemie na komente kanie viriaba iso na banyoko batanya yote okora Nyasaye na wanjere onyare ko bikora serie dare Yesu. Hallelujah. Onye menyo mbengi ya Nyasaye na yerende owo seseniwa na komente kana kwa monene korole kana suwi mabwetu. Soka kurwa sema. Soka kurwa sema. Iraba ne sukuru. Soka kurwa sema. Halo. Bwana asifiwe. Soka eboka boge. Soka kurwa sema. Iyo. Okona kweli ile liwe chaya. Soka kurwa. Onye ndina bete kenyoleke. Bako tebanga ina matanga. Ale mahata uwa matanga. Ale mahata uwa. Ntame kurwa.
Halo? Kango mukaranse tia lero. Lero mukaranse ta ekiara njina aroche matanga yona aroche abantawa nene. Halo? Na abandu bale naki abange yonda dokora na inu ngaki ikora maisha hao. Have the bigger picture of what God can do in your life. Tuare biche nene yege ndokelia otagete nyasai hakora sobog mabuao onye otageta komende kanye onye otageta agosesenie yonda dote banga ochakera boro soka kurwa seme yo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Barenga bagote banga tasoka kurwa sema yo korandi mahoka tuja korandi kurwa se radio jakrero. Barenga bagote babo mokyo ko boko rote banga ninjendete 100 njendete 50 njendete 200 enchirira ndu wase kipindi barenga bagote babo. Halo Bwana asifiwe. Korango iga ebinte biaso abianda traver picture Bwango iga nyasango tokonyari monto yamona ndikira Facebook watebanga onye twasoire radio bwango iga ne TV toroche tokogena goche na hiyo ndio picha tulionayo. Hallelujah. Wana bantu ba radio funa mwana mwalete mitambe. We are possessing it in the name of the Lord. Hallelujah. Siku zijazo Adonai tutakuwa na mitambo mikubwa hapa ya kupeperusha matangazo ya injili ya Kristo Yesu. Watoto wanga nyasaye abasesenie aramendekani no ino radio funa mwagendere gukina solidare Yesu. Hakere Yesu chingi ya solidare Yesu. Karongo jiwe sawa. Gonda de wotewaiga. Tosoke korwa sema nyasaye ito asesenie buguma bwaito. Iyo radio imorenere. Motebi ngasoka kurwa sema. Onye more kwa ya moko na kuoma na mote tuka sokia matera soka kurwa sema iyo mana. Halo? Onye more kanisa moko na kurwa nereresa taka yechi siringia merongebele soka kurwa sema yekia chibe sanchiro chinyinge sinya sabe kira senyindu yeito. Halo? Koroko bego de banga soka kurwa sema iyo. Tote na negoro. Inua mikono yenu juu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninaleta watu wako mikononi mwako siku leo, walio hapa karibu na walio mbali. Nimetangaza kwamba mkono wako wa miujiza ukawe juu ya maisha yao kwa sababu wewe ni mwaminifu. Bwana, nimeomba ile baraka iliyokuwa kwa Abrahamu ya kwamba itawafuata watu hawa siku zote za maisha yao. Utawaongeza na kubariki maisha yao. Neema yako itakuwa pamoja nao na nguvu za Mungu zitafanya kazi pamoja na wao. Uwabariki katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Ekaro ngochi kwa abarai tuwe bange ekaro tochi kumurwira nyasaye nsemo ya 10 atatuongoza.